Pavel, ülimalt valus kaotus siin Viljandi tulevikule. Mis täna lõpuks selle asja ära otsustas, millega tulevik lõpuks teist siin lisaajal jagu sai? Mis sa ütleksid, mis see kõige tähtsam omadus oli? No võib-olla see, et neil oli üks mängija rohkem, oli väga tähtis omadus. Ja kindlasti nad on standardites juurde pannud, et mõlemad väravad standardist. Kas oli nagu tunda ka, et see, noh, kui te normaale lõpus suutsite võtta sellise väga veel korraliku lõpuspurdi ette ja panna tuleviku surve alla, siis lisaajaks oli see jõud lihtsalt läinud? Jah, tõesti, et Viljandil on ju kaks mängu all ka, et see ei ole vabandus küll, aga meie jaoks oli see hooaja esimene mäng. Ja ka enda nagu mängust, nagu, et suhteliselt siuke rabe ja puuted olid mustad ja et oleks mind paremini lahendada. Et kaks head võimalust oli ja tulevikul on hoog sees, kaks mängu mängitud ja päris korralik sats. Kahjuks täna nii. Kas see, et mängisid oma eelmise hooaja koduklubi vastu, on see kuidagi nagu teistmoodi ka mängida, kui sa oled ise varem selle võistkonna liige olnud, kelle vastu mängid? Täna ei tunnud seda. Mis vaheaja, siis normaalaja vaheaja jutud olid, mis plaaniga Sergei Frantsev teid teiseks pooleks platsile saatis? No, eks me lõime ju siin viimase sekundil värava, et kõikidel oli siuke hea energia ja tahtsime nagu edasi selle energia pealt panna, aga kahjuks tuli standardist värav. Kuidas nüüd sellest emotsionaalselt väga valusest paugust üle saada, et Premium liigaga noh, mitte ei saa öelda jätkata, vaid alustada. Juba pühapäeval ootab Legion, kes noh, näitas eelmises voorus Levadia vastu noh, oma korralikku taset. No, kuidas, et ongi siin üks päev, ma arvan, puhkust ja siis hakkab juba Legioni mänguks valmistumine, et loodame teha korrektuure Legioni mängus ja alustada hästi Premium liigat. Aitäh, Pavel! Palun. Jõudu kosumiseks!